Kuringana na gavana wa kaunti ya Kirinyaga ni mubi wa iguru hindi ya kwamukira uteithio kuuma kuri kambuni ya Safaricom ni augite ati ungumani uria wonekanite ruhonge-ini rwa KEMSA umanite na gukorwo ati kaunti citiri na kundu kungi gwa kugura ndawa. Ni gwagĩrĩirwo gukorwo ati watho ni urareka ona kaunti ihote kugura ta ndawa kuma kundu kungi. Ta riu uria KEMSA koretwo na gathina gaka makoretwo nako ni gwakorwo na hinya muno wa kugia order citu ni undu kwina nita andu aingi muno ni maretia ndawa at the same time na demand igakorwo ni maratuika overwhelmed. Kwoguo ni wega gugakorwo kwi ndawa iragurwo KEMSA no ningi county government ni iretikirio kugura ndawa kuma kundu kungi. Ihinda-ini riu wa iguru ni acokeirie ngatho kambuni ya Safaricom akiuga uteithio uyu ni ukumaguna hari kurwa na murimu wa COVID-19 oho akiuria muingi kwa guteaniria mawatho maria maigitwo ni thirikari. No turamacokeria ngatho muno ni undu wa gututeithiriria niguo ndagitari aitu na nurses matigakorwo riria mararora aria arwaru a COVID-19 nao ni maranyitwo ni murimu wa COVID ni undu matire na PPEs. Hari kuhukia ciiko cia kuohanda hari airitu a thukuru wa iguru ni augite ati ari na mubango wa kugitira airitu aya nini guku aria magunikite na uteithio uyu wa tauro cia utheru matugiritie ikinya riri. Being a woman governor and being the only woman governor in Mount Kenya region, I am encouraging the young girls that anything is achievable. You can work hard, you can attain any ambition. If you want to be a doctor, you can be a doctor. If you want to be a president, you can be a president. If you want to be a surgeon, a pilot, an engineer, a girl can do just like a man can. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.